Patah di mana? Patah deh. Mau ngirim Oh, iya. ke Lara. Kelihatannya kecil ya. Oh, ini aku angin atasnya tuh begitu. Ini apa atas ini? Angin atasnya. Bapak mereka dari panjang udah. Lu 1 ton berapa ini? Iya, soalnya kenceng doang. Ini kurang lebar di bawah. Udah ketemu. Apa nana? Belum bayar. Berarti kalau makan sore, enak bare. Malam. Kabur ya, ngumpet. Bacot banget gua kagak. Udah kalah kalah aja. Yuk ayo. Ya. Ya, gimana? Mana mana ya? Oh ini. Ada. Ada. Oh yang Kang Pulsa Jul. Emang Iya, gua. Terus Kang Pulsa lewat. Yang Kang Pulsa yang datang. Ayo, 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 ayo. Tangkap orang. Jadi ini. Ayo, ayo, ayo. Juli, Juli ya. Ya. Nah, tadi nyari yang pecah, Mer. Mampus guys. Guys. Bata di mana? Apa nih? Oh iya. Ini bolong kenapa nih bolong? Pohonan.